Duniyar kafer, cúdu sára fitibir kafer no, Arakanor musolman ókkolore gór hára, bari hára, tor hára goijjé de ze somosto kafer ól asé, nafaikka sentar loiyóre fak zominor mazé añçer de ze somosto kafer ól asé, e kafer ólore zodi añárar Arakanor mujahed ókkol zon asé, zará nizor woton loibolla, dec loibolla, decpremik, wotonpremik, zor no sar, batac no sar, gorom no sar, cit no sar, nizor bibi bacca fuzziyain ókkolor cehera no sar, edún hostor maddome decor modde kolimar janda bouta uraibolla, kolimar potaka batacor maddome dahaibolla, nizor asoli woton loibolla ze somosto manúc ókkole rat din Allar waste sóhi torika loiyóre mehénnot gorér, ítarar zehénor mazé ki asé hoit faro né? Ai Allah, one añáre takotwar banai do, cóktiwala banai do, hono manúcottún za foitto no. Ai Allah, onor sáhabaye keram ókkolor endilla ki hoó de ostoror moto, onor sáhabaye keram ókkolor toluwaror moto, onor nobi ólor toluwaror moto, añí mujahedor toluwar gán ekká one cókticali banai do, hono manúc bebohár goittam no, añí ekká zaiyóre kafer ólor boro boro neta ólor goddan mari loi ai diyum, subhanallah. Endilla tomonna óne náki no de? Mone hoó de ek ostor di fitibir somosto kafer ól beggún hótom goríbolla foijjonto manúcor dilor mazé tomonna nai, kintu farer né hono? No fare. Cúdu ek bosór no, bar bar bohu bosór mehénnot gorónor foreyó mone hoó de kafer ólor sáte lorai gorí fitibir zominottún astanabud gorí dibolla, kintu monor acá, dilor acá fura gorí no farer. Kafer ólottú mone hoó de musolman zun asé únore ekebare dec sára gorí, dec hára goríyore decottún aroyore bair gorí dibolla mone hoór. Cesta goijjé, fikir goijjé, emon emon boro boro están ól, boro boro zaga ól, somosto zaga ól beggúnottún musolman ókkolore bair gorí diyóre kafer ókkolor zuta ún loiyóre añçer né náki no añçer? Somosto zaga kintu musolmanore alga gorí kafer ókkole hókumot salaito saádde óile farer. Ó duniyar musolman ól, kafer ókkolottú mone hoó de yián gorí farer. Filistinor musolman ól bari nai, gór nai, tor nai, tabur nise gúm zar, rait óile ekka gúm zaibolla fikir gore, din óile nizor fuzziyaindor loiyóre ekka háibolla bebosta fona toiyari gorer. E somoi foijjonto atiya ratiya hotát goríyore somosto manúc ól beggún gumonto asé de obostár mazé, zarar mon báñga, zarar dil báñga, zarar kolob báñga, zarattú háibolla kissú nai, tákibolla hono e dóronor hono bebosta nai. Tabur nise ze somosto muhájer ókkol híjorot goríyore manúc óle somoi haçar, e tabur bútore foijjonto kafer óle ostro mariyóre, buma façaiyóre musolman hottá gorer né náki no gorer? Kiyá? Ítarattú mone ziyán hoó yían Allah goríbolla taráre cúzuk gorí diyé de, mouka milai diyé. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Duniyar zomin yián muuminolla koidhána, kafer ókkololla jonnot buli hoiyé mere muhtaram dosto buzurgo. Jonnot hoó de yián, ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Onottú zendilla mone hoó endilla one estemal gorit faribá. Onottú ziyán forane mage yián one háit faribá. Onottú ziyán mazé tákibolla mone hoó yián mazé tákit faribá. Onottú zibá bibi fosóndo lager ibá onor hátor mazé foóñsait faribá. Yiánor nam óilde jonnot, mone ziyán hoó yián gorí faron. Ó duniyar musolman, kintu duniyar zominor modde ei zomin yián zehetu kafer ókkololla jonnot banai diyé buli hoór Allah taala, kafer ókkolottú mone zendilla hoó endilla gorí solit fare, zendilla gorí maitto mone hoó endilla gorí marit fare. Tarforeyó aññí edde onor sámne zodi kiyó sual goredde óile kafer ólor bútore kissú manúc dehá za, ze manúc ól musolmanor moto cántir sáte soledde dehá no za. Hono kiyóttu zodi sual aiyé, ze duniyar zominor mazé emon kafer ól asé, ze kafer ól musolmanor uggúa sádharon uggúa tuangoror moto gorí soli no farer. Tóile buzá zadde musolman íba cántit asé, kafer zibá asé íba jonnotot asé buli hoór, yián to añára buzí no farir. Bout mog asé de, háito loito no fare de mog asé né náki nai? Hoctho gorí solodde finíbolla cúndor, ek zura hoón nái de endilla moka asé né náki nái? Tóile jonnot ítarallá bóli hoór duniyar zomin yián. Duniyar zomin yiánore ítarallá jonnot banai diyé bóli hoór. Toi jonnotor mazé taráttu mone hoó de endilla ki gorí nofarér. Jonnot mani to mone zendilla mone hoó endilla gorón. Yiánor hol, yiánor somadan, muckil yiánor somadan dito zaiyóre mufassirine keram ókkole formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua fordanocin maa boináin ól, duniyar zominor mazé zedún kafer ól dahá zar, mone hoó íbattún gór nái, bari nái, tor nái, tákibolla ekkán sala sot nái, fangka nái, batac fadde dahá nozar, cúndor dua hadde dahá nozar, fosa gola hái zibon haçar. Ó duniyar musolman, íba keéngorí jonnotot asé de yián tuáñra buzí nofaillám, íba ene jahannamot asé mone lager. Allar nobiye e duniyar zomin yián kafer ólolla jonnot bóli hoór. Tafsir goráiya juab dedde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye kafer ólolla ahérator mazé ze kothin azabor sastir bebosta raikké, ei kafer ólolla ze somosto gara ókkol toiyar gorí raikké, ei kafer ólolla ze somosto gorom fanir dhek toiyar gorí raikké, ei kafer ólolla jahannamor ze fosa gola toiyar gorí raikké, ei kafer ólolla jahannamor ze oinor tap toiyar gorí raikké, ei kafer ólolla jahannamor ze feresta ókkolor lomba lomba nokwala sastir bebosta gorí raikké, inor tulonai in zodi samne dedde óile duniyar zominor mazé háito nofar, loito nofar, in edde ahérator mazé sasti dibo de, in loiyóre mil hábai sailé ahérator mazé sasti faibo de, inor mukabalar mazé kiyaramot ziba asé íba bohút cántit asé, subhanallah. Íba háito nofadde, loito nofadde, hór nai diyé, fucák nai diyé. Hóde, ó bái, in to bohút bála asós, moris asé na tor uore, ki osubida sole de? Tahóle e kettere zai, wa jannatul kafir ze Allar nobi cobdo bebohár goijjé, kafer ókkololla duniyar zomin yiánore jonnot banai diyé bóli hoór, yián asóle tarallá jonnot, moronor fore ze azab, kothin azab tarattún matár uore lowa foribó. Ze azabottún iman nai de yiánolla dusara bar abar louthai anonnan en sombob, en osombob, zendilla fucor matainna diyóre átire golonnan osombob, subhanallah. Fucor matainna diyóre áti golit faribó né honodin? Honodin goli faribó né áti? Nofaribó. Yá yó jahannomi ókkole zeéñtte jahannamot zaibó, zar bútore iman nai, iman zodi no táke de óile íte kintu neeli aiyónnan fucor matainna diyóre áti golon zendilla osombob, tattún aró beci osombob. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, mumin muminat ókkol hono amolor maddom diyóre zodi jahannamor oinot zolodde óileyo, Allah bóle muhabbotor nozorot sai, bálobacar nozorot sai, hono ekkán amolor dike sai sai, Allah bóle jahannamot giyé de imandar manúic ókkol gunar harone sasti háito giyé deri, Allah bóle eddin na eddin salon loiyóre sale fang fang gorí basi basi loi, zar bútore zarra foriman iman asé, manúic íbare loiyóre jonnot, en jonnotor malik banaibó, ze jonnot duniyai fan fan doccán óibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára buzít faridde duniyar zominor mazé manúic ókkolore Allah taala zoto niyamot di, somosto niyamot di manúicottún fet no bore. Kintu Allah taala mumin bondalla en ekkán zaga raikké, ahérator moidan céc goronor fore, ze zagaganor mazé zodi hono manúic ebbar gole de óile, لا يبغون عنها حولا. En zaga, ze zagattún gole de óile, zaga yián onolla ekebare zindigi bosorolla malikana, onora hagose holome gosai di felaibo, subhanallah. Zaga yián honikka malikana kualai faitto no, zaga yiánor mazé honikka onor onumoti sára théng di faitto no, zaga yián honikka onor loi torkatorki goitto no. Ekmatro mumin bonda Arakanor zominor malik no óileyo, mumin bonda Filistinor zominor malik no óileyo, mumin bonda Suriyar zominor malik no óileyo, mumin bonda Afganistanor malik no óileyo, mumin bonda Pakistan, Bangladecor zominor malik no óileyo, ó musolmanor maiyafua morotfua, أولئك هم الوارثون. Mumin ókkolor sifot zodi onor bútore fa za de óile, Allah taala Allah, ahérator jonnot zun thík gorí raikké, Allah ónor ínor girós banai dibo, subhánallah. En girós banai dibo, لا يبغون عنها حولا. Mufassirine keram ókkole tofsir gorédde duiyan tofsir, ekkán óilde لا يبغون عنها حولا r ek nombor tofsir, e ze zominor malik boniba, jonnotor malik boniba, jonnot yíanottún ónore honókiye niyalai dibar moto takot wala no tákibo, subhánallah. Allah emon malikana dan goríbo, pitibir honó malik, pitibir honó manúic ónore zaga yíanottún niyalai dit faittó no, yían ónor estayi zomin, subhánallah. Arekkán óilde mere muhtaram dustó buzurgó, ói ze protome buzáibolla sailam, duniyar zominor sahida manúic ókkolottún falde né náki no falde? Honó honó somoi Rengunor mazé zomin banaibólla mone hoór, gór banaibólla mone hoór. Honó honó somoi Aikkafor zominor mazé gór banaibólla tomonna aiyér. Honó honó somoi cóoror mazé, Siṭañor mazé gór bari goríbolla mone hoór. Teknafor mazé gór bari goríbolla mone hoór. Koksbazaror mazé gór bari goríbolla mone hoór. Dháka zaiyóre biman bondoror acebacé gór bari goríbolla mone hoór. Hattá ke manúic ókkolottún sahida faldaite faldaite ekebare sáñdor decót zaiyóre foijjonto zaga zomin kiner né náki no kiner? Ekebare sáñdor decót foijjonto zai manúic ókkol ki kiner dé? Zaga kiner dé. Táile buzít faijjí, manúic ókkolor sahida ziyán asé yían foriborton ó becomó. Manúicor mon ziyán asé yían duniyair mazé lorasora. Zendilla cúndor tottar gorók, zendilla cúndor bilding gorók, aññí edde ónor fet no bore mere muhtaram dustó buzurgó. Jonnot hoóde yían en ekkán zaga, لا يبغون عنها حولا. Ze zagattún ónottún bóle arekkán zagar mikká zaibolla mone no hoibo, subhánallah. En cúndor zaga, etolla añárattún dua gora foribó, Allah, اللهم إني أسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. Ai Allah, ónottún ar kissú no sai, Arkanor zominor malikana no sai. Óne zodi kofalor mazé leikké de óile añárar mehennotor wasetai dile bála, noóile Amerika zaibolla añáttu azzu lager de no, Pakistan zaibolla azzu lager de no, London zaibolla, Kanada, Ostréliya zaibolla azzu lager de no. Ai Allah, kiyamotor math to hañsé hañsé aigiyé fán lager. Bafor muúntu zer fuaye zena goredde dahá zar, bafe zer fuar muúntu zena goredde dahá zar, maye zamair muúntu zena goredde dahá zar, zamaye bibir muúntu zena goredde dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hattá ke musolmanor maiyafuain ókkol nilamot uçíyore batace batace duñredde, pitibir manúic ókkole ulongo sóbi ókkol deker né náki no deker? Iín beggún kiyamotor alamot ókkolor bútore alamot. Allaré hoiba, Allah, duniyai to hótom ói giyé fán lager, duniyar boyos to céc ói giyé fán lager. Ai Allah, ehón ar honó jinisor tomonna nai, honó jinisor arzu nai, honó jinisor cók nai. Ai Allah, óne ekká añálla ekká Jonnatul Ferdousor modde ek tukura foriman zagar bebosta goró na. En zaga, ze zagar modde honó cánti nai, perecani nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tóile buzilam manúic ókkolor sahida, duniyar zominor mazé sahida no bore, fet no bore, mon no bore, kintu jonnot en ekkán zaga, ze zagat golonor fore fore, théng donor fore fore, manúic íbar somosto sahida beggún furai zonor fore, zaga yíanottún bóle dusra ekkán zagare fosóndo no laibo, honókiye nelai no dibo, zaga yíanor mazé zotókkun táke etókkun íbattún kúci ar kúci lagibo, subhánallah. Ebar aiyé de, Allah hoiyé de, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Niccói, becók, ói somosto manúic zara iman ainné, iman anonor fore nek amol goijjé, e nek amolor wasetai Allah beggúnore, e somosto manúic ókkolore Jonnatul Ferdousor mehémandari goribo na, subhánallah. Ehón ekkán hoiyé de Allah iman anon, ar ekkán hoiyé de ki nek amol goron. Cúdu diyan amolor maiddome Allah ki der diye? Jonnatul Ferdous.